Nah gini guys, jadi kalau misalkan kalian lagi videoin terus suaranya tuh beda. Kayak gini nih. HP mahal-mahal nggak pakai pelindung tempered glass. Ngeri banget gak sih kalau jatuh, prok, terus pecah. Caranya tuh gampang banget guys. Jadi kalian tinggal atur speed. Ditambahin satu aja. Terus suaranya ditahan kayak gini. Lihat nih, dengerin beda nih. Jelas dari produknya TikTok. Oke, jangan lupa follow akun ini ya, thank you.